Komið sæl, þetta þáttur frumkvölar og ég heiti Elinóra. Hjá mér í kvöld Anna María og Helga. Verið velkonar. Takk fyrir. Nú langar mig til að fá ykkar bakgrunn til að byrja með. Hver hann, Helga? Já, ég heiti Helga Hinriksdóttir og fædd og uppalinn í Vestmannaeyjum. Mm. Og ég hjúkrunarfræðingur og ljósmóðir. Já. Og var vann á Reykjalundi í mörg ár. Stofnaði geðsviði þar 91, þannig að geðsviði í dag 25 ára og vel starfandi og mjög öflugt geðteymi sem vinnur þar. Já. Svo fór ég að vinna í miðstöð fólks og barna með Annu Maríu. Hvenær var það? Já, það eru ein 8 ár síðan, er það ekki Anna María? Jú, það var árið 2008. Já, það var bara í hruninu. Já. Og hvar er miðstöð fóreldra og barna? Hún í SIBS-húsinu í Síðumúla 6. Já. SIBS hefur eiginlega verið okkar bak hjart frá upphafi. Já. Ég var að vinna á Reykjalundi og Anna María kom og sínum sérnámi frá Bretlandi, fór að vinna hjá okkur. Já. Og opnaði fyrir mér alveg nýja sýn og það hvað hægt að gera við það sem við kallum milli kynslu og smit þegar þunglindi, kvíði og vanlíðan færist frá einni kynslu til annarar. Já. Byrja já. Með vanlíðan móður á meðgöngu. Já. Og ef hún fær ekki viðeigandi aðstoð þá færist það gjarnan yfir á börnin því miður. Já. Við tölum nú nánar um það á eftir. Já. En ég veit að þú hefur verið að gera ýmislegt. Já, fleira. Fleira. Já. Það kom svolítið skemmtilt verkefni upp í hendurnar á mér. Já. Það var þannig að mikill frumkvöðull Reginn Grímsson, sambýlismaður minn, og hann fann nýja aðferð með að búa til húseiningar og sótti að komast að í toppstöðinni. Frumkvöðlakeppni á vegum sjónvarpsins, RÚF og hérna Safilm. Og fékk þarna tvo mjög öfluga menn með sér, Andra Þór Gunnarsson sem er innflytjandi á plastefnum og sérfræðingur í plastefnunum og Haraldur Ingvason, arkitekt með meiru. Já. Og þessir þrír menn þá vantaði teymistjóra. Já. Og ég gekk til þessi þá og við tókum þátt í þessari keppni toppstöðin og reyndar unnum það og það var mjög gaman taka þátt í því. Já. Þeir voru einmitt hjá mér um daginn. Já, þeir voru hjá þér og mjög gaman. Þeir eru mjög gaman af því. Já. Já. En hérna, Anna María, segðu mér aðeins frá þínum bakgrunni áður við fyrum að hérna, tengja ykkur svo almennlega saman. Já, einmitt. Ég geðlæknir og reykvíkingur, fyrst að Helga nefnir það nú hvaðan hún er. Hérna, ég uppalinn í Reykjavík og vann á Landspítalanum áður en ég fer svo út til Bretlands og var svo heppin að vinna á hópmeðferðardeild Landspítalans þegar ég var búin að ákveða að vera geðlæknir. Já, hvaða ár var það? Ég var að vinna þar á árunum 94 til 99 Já. Á geðdeildinni sem sagt og fjögur ár þar af í hópmeðferðardeildinni. Svo mér langaði að læra meir hópmeðferð og ákveða að flytja til Bretlands þar sem er sem sagt löng hefð fyrir því að hérna kenna hópmeðferð. Þetta er svona sem sagt meðferð sem verður til þar, kallað hópsálgreining eða grúppu analýsa. Og ég flytt út með fjölskylduna 99 og í náminu þar þá fæ ég áhuga fyrir þessu sem að Helga nefndi áðan, þessu millikynslóða flutningi á bæði geðrænum og reynda líka félagslegum vanda og heilsufarslegum vanda. Og þegar ég fór svona að kynna mér það nánar að ein af kenningunum sem okkur er kendi í hópmeðferðafræðunum eru tengslakenningar og reyndar var líka gengið út frá hefbundinni sálgreiningu og svo kallari systems therapy. En ég fikk mikið náhuga á tengslafræðunum og langaði til að kynna mér það nánar en það vannst ekki tími til þess að meðan ég bjó í Bretlandi svo voru ýmis önnur mál svona fjölskyldan og fleira sem að knýða svo við fluttum heim árið 2005 og þá var ég svo heppin að fá vinna á Reykjalundi og það var mjög góður lendingarstaður og þar fengu þessar hugmyndir frekar frjóan farf sem sagt jarðveg og við Helga sem sagt ákveðum að stofna fyrirtæki með tveimur öðrum
til þess að í raun og veru finna þessum hugmyndum farfi, geta afla styrkja og geta í raun og veru byrjað að veita ákveðna þjónustu sem við höfum síðan menntað okkur sérstaklega í, sem heitir Parent Infant Psychotherapy. Og höfum fengið kennslu og handleiðslu bæði frá Anna Freud Center og öðru fagfólki í Bretlandi. Og reyndar hafa komið hingað fagaðilar frá öðrum löndum. Þannig að hérna, þetta er í raun og verum að segja kannski ný fræðigrein sem er á milli barnageðlækninga og fullorðinsgeðlækninga, eða ný sérgrein. Þannig að þið tengið saman, þú veist þessa. Já, í raun og veru. Og hluti af þessum fræðum er það sem að heitir infant psychiatry eða infant mental health. Hvernig stuðla maður að því að unga barn fái sem bestar aðstöðu til þess að þroskast og dafna eðlilega. En hvað heitir fyrirtæki eitthvað segir? Það er Miðstöð foreldra og barna. Hvað ár var það sem að... Miðstöð foreldra og barna var stofnuð árið 2008. Og það eru við fjórar, ég, Helga, Sæunn Kjartansdóttir og Stefanía Arnardóttir sem erum sem sagt teymið í því fyrirtæki. En svo hef ég verið svo lánsöm að því að það var nú svona... Það kannski, það hægðist á ferðinni á okkar hugmyndum í því fyrirtæki eftir sunnið. Að þá gafst mér tækifæri á að vinna á Landspítalanum, á geðdeild Landspítalans. Og þar fengu þessar hugmyndir mikið meðbyr líka því að þar var starfsfólk sem að hafði fundið þörfina til þess að hlúa betur að þessum hópi. Og nú er í dag til teimi á Landspítalanum sem heitir Foreldra meðganga og barn. Og í stuttum áli semst FMB teimið. Og það er verið að sinna þessum sama markhópi en það er kannski svona veikari fjölskyldur sem þurfa meiri stuðning og hafa jafnvel þurft að leggjast inn á geðdeild og þurfa svona meiri eftirfyllt. Það má segja að það sé svona kannski þrepaskipt þjónusta sem við höfum verið að reyna að byggja upp. Semst í fyrsta lagi náttúrulega að vinna með grunnþjónustunni og reyna að styrkja hana. Það er heilsugæslan og það starfsfólk sem að sinnir öllum foreldrum sem að eignast börn á Íslandi. Og þeir eru svona yfir 4.000 á ári. Það er ansi stór hópur. Síðan er sem sagt lítill hluti sem að þarf meira heldur en heilsugæslan getur veitt. Og þar sjáum við Miðstöð foreldra og barna vera nokkurs konar annað stig. Og síðan er Landspítalinn kannski þetta þriðja og efsta stig það sem að sem sagt fjölskyldur þurfa meira. Það er svona cirka kannski 5% af fæðandi fjölskyldum sem eru með þörf fyrir þannig þjónustu. Já. Er það þá aðalega þunglindi sem að kemur fæðingarþunglindi eða hvað er? Já, sko fæðingarþunglindi er kannski reglíf sem er notuð yfir ýmislegt sem getur komið upp á þessum tíma. Það hefur komið í ljós meðal annars íslensku rannsókn að það er stór hluti kvenna sem upplifir kvíða og kannski stærri hluti sem maður er að upplifa kvíða. Fyrir fæðingu eða? Já, það er sko á meðgöngunni. Og það sem að rannsóknir sýna okkur er að þær sem að upplifa kvíða meðgöngunni, að þær í helmingi tilfelli halda áfram að hafa kvíða eða þunglindi eftir fæðingu. Þannig að hluti af hópnum líður áfram illa eftir fæðinguna, hluti af hópnum líður betur. Og það sem við erum að sjá að ef við fáum fjölskylduna til okkar á meðgöngunni, að þá er oft hægt að vinna mjög svona dýrmæta vinnu áður en barni fæðist, þannig að það gengur betur að taka móti barninu og þá þarf oft mjög lítið eftir fæðinguna. Já. En hérna, hver er svona verkaskiptingin á milli ykkar til dæmis? Já, við erum náttúrulega allar menntaðar í þessari nálgun, en Anna María geðlæknir í hópnum og er nú með stofu í sama húsi og við erum með Miðstöðina. Þannig að hún grípur inn í ef að konur þurfa líf, ef að það nægir ekki þessi viðtalsmeðferð, að þá fá það líf. Og svo hefur við þrjár, Sæunn, hún er sálgreinir og Stefanía er sérfræðingur í fjölskyldu hjúkrun og við erum þá þrjár að vinna inn í Miðstöð foreldra og barna og erum reyndar búin að bæta við okkur tveimur konum sem er mjög skemmtilegt, búin að fá reynda þrjár sem er aðstofa okkur núna. Já. Þannig að við erum að reyna að stækka þetta. Við eigum okkur þann draum að þetta verði svona 15 manna teimi. Já. Þá hugsum okkur að við getum sinnt bæði höfuðborgarsvæðinu og landsbyðinni. Já. Því það eru þetta stór þörf á þessu á landsbyðinni, ekki síður en í Reykjavík.
Og svo sjáum við líka þörf fyrir að við sagt, fylgjum fjölskyldum eftir lengur mm-hmm. og tökum við jafnvel tilvísunum sagt, eftir fyrsta ár barnsins. Og svona hugmyndin okkar upphaflega var að við værum með þjónustu fyrir foreldra og börn þeirra frá 0 til 5 ára. Mm. Og við svona erum ekki alveg búin að sleppa þeirri von að það takist einhvern tímann. Já. En tekur tryggingastofnun þátt í sjúkratryggingar? Taka þær þátt í já, þessu? Já, við erum að fá frá sjúkratryggingum. Já. Og svona auðvitað ekki nóg, Nei. Alls ekki nóg. En það er samt, það er velvilji mm-hmm. og það er svona vaxandi finnst mér velvilji mm-hmm. eftir því sem við kynnum þetta betur og við höfum nýtt heilmikið af tíma okkar í að kynna þetta. Já, hvernig hafið verið að kynna ykkur? Já. Við höfum náttúrulega kynnt okkur fyrir fagfólki, mm-hmm. við höfum farið og fundið með alþingismönnum og við höfum fengið sem sagt fjárveitingu núna síðustu tvö árin mm-hmm. á sem sagt fjárlaganefnd hefur veitt okkur ákveðin styrk. Já. Það sem við myndum gjarnan vilja sjá að við værum komin á föst fjárlög og þyrftum ekki að vera í þeirri óvissu mm. Hver áramót að við vitum ekki hvort að við fáum rekstrafé fyrir næsta ár eða ekki. Já. Og síðasta ár þá vorum við með 70 fjölskyldur í meðferð þannig að það er frekar ótrygg staða mm. þegar maður er með fólk í meðferð sem að treystir á að geta mm. komið og fengið hjálp. Já. Að vera ekki vissum að starfsemin haldi áfram næsta árið. Já. En hvað er það sem að kemur af stað svona vanlíðan? Er búið að rannsaka það eitthvað? Hvað er, hver er rótin svona mm. hjá foreldrum, nýbökuðum foreldrum? Já, það eru náttúrulega, má segja, áföll, mm. missir, eða hefur verið ástvinamissir eða, mm. eða önnur alvarleg áföll, ef það er fyrir saga geðsjúkdóm, ef það er lítill félagslegur stuðningur. Já. Það eru svona meðal áhættu þátt að. Mm. Og við sjáum það við þetta í okkar vinnu að öll, já, í raun og veru barnaskan, ef eitthvað hefur farið úskeiðist þar eða verið mikið álá á fjölskyldunni, já. Þá að þá speglast vanmátturinn mjög gjarnan inn í meðgönguna. Vanmáttatilfinning og kvíði og vanlíðan speglast auðveldlega inn í meðgönguna. Því meðgangan enn og einu sinni þannig að konan er ófrísk og barnið stækkar og, mm. og konan getur ekkert gert í því, þetta bara hefur sinn gang mm. og það vekur oft upp kvíða og vanmátt. En nú þurfum að taka auglýsingar Já. Núna, en Já. Eftir auglýsingar þá tölum við nánar akkurat þetta. Fáum auglýsingar núna. Sparaðu með Bónus. Sama vöru verðum land allt í Bónus. Íslenska heiðalambið frá Kjarnafæði er kryddað með villtum íslenskum kryddjurtum. Veldu gæði, veldu Kjarnafæði. Prófaðu Benetta Sport fyrir aukin árangur. Eykur úthald og orku við æfingar, hjálpar vöðvum að nýta fitusýrur, dregur úr mjólkusýrumyndun og stuðlar að hraðari endurheimt í vöðvum. Fæst í apótekum og heilsuhúsinu. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Komið sæl aftur, þetta er þáttur frumkvölar og ég heiti Elinóra og hjá mér Anna María og Helga. Og þið voru einmitt að tala að áföll geta speglast inn í meðgönguna. Ef að halda áfram með það, segja hans nána frá því. Já, og það sem að, hérna, er svolítið athyglisvert í sambandi við áföll, mm. að þau hafa gríðarlega mikil áhrif og meiri áhrif heldur kannski fólk almennt hefur gert sér grein fyrir og jafnvel fagfólk. Mm. Og það er mjög merkileg rannsók sem var gerð í Bandaríkjunum árið 1995-1997, þá var svona fyrsti hluti rannsóknarinnar gerður. Mm. Og það var 17.000 manna úrtak mm. og það sem að þessi rannsók leiti ljós, mm. Fólk var spurt
í fyrsta lagi sem sagt hvaða áföllin hafði orðið fyrir frá 0 til 18 ára og síðan var að spurt heilsufar og bæði andlega og líkamlega heilsu. Já. Og það sem kom í ljós í þessari rannsókn, það var mjög merkilegt, það var það að 10 algengustu áföll sem fólk nefndi úr æsku, það voru ekki áföll eins og bílslys eða snjóflóð eða jarðskjálfti eða einhverja náttúruhamfarir eða slys, heldur áföll í nánum tengslum, eins og til dæmis ofbeldi af öllu tagi, andlegt, líkamlegt, kynferðislegt, vanræksla, og veikindi foreldra til dæmis geðsjúkdómar eða fíkn. Foreldri væri í fangelsi eða hefði yfirgefið sem sagt einstaklinginn í gegnum skilnað eða dauðsfall eða aðrar sem sagt orsakir. Og það sem er merkilegt og hefur verið endurtekið síðan í öðrum löndum, þessi rannsókn hefur verið endurtekin annars staðar og sömu niðurstöður komið ljós. Að það er línulegt samband á milli fjölda áfalla í bernsku og heilsufar síðar á ævinni og þá er ekki bara verið að tala gerana sjúkdóma heldur líka líkamlega sjúkdóma. Eins og hvernig sjúkdóma? Eins og hjartasjúkdóma, þannig að ef að þú ert með 4 eða fleiri áföll sem er kallað, þeir nota í raun og veru svona líkingu við kortisolgildi, að ef þú ert með hátt kortisol þá eru meiri líkur að hjartasjúkdóma, ef þú ert með hátt eisgildi eða semst adverse childhood event, þetta er stytting á því, þetta er nafnið á rannsókninni, að þú ert með 4 eða fleiri eisstig, að þá tvöfaldast líkurnar á hjart- og æðasjúkdómum og það er tvöfaldast líka sem sagt á krabbameini, það fjórfaldast líkur á langunum lungnasjúkdómum og það er sem sagt aukast líka á lifrarsjúkdómum og það svona er að koma í ljós meira og meira hvað það er sem að gerist en sem sagt það er líka margfaldar líkur á geðsjúkdómum á í raun og veru meiri áhættu hegðun, reykingar, að fólk sé með sem sagt marga rekkjunauta, 50 eða fleiri, sem sagt áhættu hegðun, hún eykst, heilsufar versnar og það endar með ótímabærum dauða. Ef að fólk er með 6 eða fleiri svona áföll, að þá styttist ævin 20 ár. Hvað sér? Já. Þetta er þá ekki alveg ástæð að fara að meðhöndla almennilega svona áfallastreitu röskunni? Jú, það sem við viljum sjá er að við horfum á þau áföll sem að fjölskyldur og ungbörn verða fyrir, reynum að minnka þessi áföll og heimilisofbeldi, áfengisneysla, geðsjúkdómar, þetta eru alvarlegir hlutir sem er að gerast inn á heimilunum og þetta er kallað í raun og veru hinn þögli faraldur. Akkurat. Vegna þess að þetta er ósýnilegt og það skiptir verulegu máli að þarna sé gripið snemma inn í og eitt af því sem að rannsóknir hafa sýnt er að góð tengsl á milli foreldra og barna minnka streitu og minnka er hann að voru afleiðingar áfalla fyrir börnin og þar að leiðandi er mjög mikilvægt verkefni fyrir samfélög að styrkja foreldra í sínu hlutverki þannig að þeir geti stutt betur við börnin sín og þar að leiðandi kannski, við getum kannski í okkar villtustu draumum óska þess að við getum útrýmt áföllum en á meðan við erum að bíða eftir að það gerist að þá getum við allavega styrkt foreldra til þess að minnka afleiðingarnar af þessum áföllum fyrir börnin og það hefur verulega þýðingu varðandi framtíð einstaklingsins, varðandi hvernig honum líður, hvernig heilsa hans er og hvernig þáttaka hans er í lífinu þannig að þetta er í raun og veru líka spurning peninga. Og rannsóknir sína það Nóbelsveluna hafi í hagfræði sem heitir James Heckman. Hann sýndi fram á það að það var mesti arður eða sem sagt það sparaði mest að fjárfesta sem fyrst á ævi einstaklingsins. Og sem sagt því fyrr sem við fjárfestum byrjum þá frá getnaði, það verður að tala frá getnaði, ekki bara frá fæðingu því einstaklingurinn er að mótast í móðurkviði. Já, það hefur kannski meiri áhrif heldur en við viljum viðurkenna. Líðan móður þegar hún ólétt. Algjörlega. Og það sem er rannsóknir sína okkur líka er að við höfum kannski verið of hrædd við að nota lyf á meðgöngu. Það er ekki sama hvaða lyf eru notuð
og það ekki sama við hverju við erum að meðhendla. Við þurfum að meta vel konuna, en ef hún með alvarleg einkenni kvíða og alvarleg einkenni þunglyndis, að þá betra að nota vel valin lyf heldur en að meðhendla ekki vegna þess að streitan hennar fer yfir fylgjuna til barnsins og hefur áhrif sérstaklega á síðasta þriðjungi meðgöngu á streitukerfi barnsins. Og það mótar í raun og veru sem sagt barnið að því leiti hvernig það muni bregðast síðan við áföllum eða álagi síðar á ævinni. Er þetta hérna milli kynslóða flutningur? Já, það má segja það að svona allt og mikið streita hjá móðurinni flytur hennar kortisóli, hennar streituhormón yfir fylgjuna og til bassins og vekur upp í raun og veru kvíða bassins og streitu viðbrögð bassins allt og snemma. Þetta eru börnin sem að hérna fæðast og eru einhvern veginn alert, er einhvern veginn viðbúin því að heimurinn sé erfiður. Er þetta kannski einhver hérna skýring á öllu ADHD greiningunum? Sko, ég ætla að fara varlega í fullyrðingar þetta, en þetta er alveg, þetta er mjög góð spurning og það sem í raun og veru fræðimenn og fleiri fræðimenn er að sjá og segja er að umhverfið hefur að minnsta kosti jafnmikil ef ekki meiri áhrif heldur en genin, þó að vissulega hafa genin áhrif. En streita í umhverfinu og álag, það hefur áhrif á genin, þannig að það er ekkert meitlað í stein. Það er sem sagt, það eru ákveðni þættir í genunum sem að erfast, en það hvort að þeir tjáist er í raun og veru eitthvað sem að umhverfið hefur áhrif á. Og það gerist með sem sagt, leið sem kallast metilering, að genin opnast eða lokast og gen geta verið til staðar en þau koma ekki fram og þá þarf umhverfið þá til að ræsa þau. En eru þið eitthvað að vinna með bugl? Já, við erum í miklum svona bæði hérna höfum við verið í samvinnu og við erum líka í samræðum og við vorum meðal annars svona komum svolítið að ráðstefnu sem bugla með í janúar á þessu ári og við sjáum alveg heilmikla fleti á frekara samstarfi og það er áhugi fyrir því. Já. En hérna það að vera veikt barn og á biðlista, er það ekki svolítið alvarlegt? Jú. Mál. Hvað getum við gert í þessu? Ég held að við getum hugsað bara upp á nýtt hvernig við verjum því fé sem við höfum. Já. Það þarf ekki endilega að setja meiri peninga í allt heilbrigðiskerfið okkar. Við þurfum kannski endur hugsa hvernig við ætlum að verja því. Af því að það er náttúrulega kannski ekki endilega til endalausir peningar, en allavega þar sem við sjáum nágrannaþjóðir okkar vera að gera, sem viðbrögð við þessari nýju þekkingu, er að fjárfesta fyrr á ævi einstaklingsins og það skilar mestu tilbaka. Hérna, nú eruð þið með þetta sjálfstætt starfandi fyrirtæki. Hvernig gengur hjá okkur í alvöru? Hvernig gengur að halda að því að nú kostar að hafa húsnæði og allt þetta? Hvernig gengur okkur? Það eru hagsýnar húsmaður sem haldi utan um budduna. Þannig gengur það. Já, það er bara sultar ólíkina. Ég stundum hefur við verið launalausar og við höfum náttúrulega allar unnið heilmikið launalaust til þess að láta þetta ganga. Já. En við höfum ekki gefið upp vonina að stjórnvöld sjái hag í því fyrir þjóðfélagið okkar að setja peninga á föst fjárlög fyrir þessa starfsemi, en við vildum gjarnan líka leita til fjárfesta. Hafið reynt að finna fjárfesta eða auglýst eftir fjárfesta? Við höfum mest verið að senda kannski svona valda stofnanir og sjóði og fengið í gegnum árin styrki sem að hafa fleitt okkur áfram. Já, hvaðan hafið þið fengið styrki? Besti styrkurinn kom frá Kívanis. Já, Kívanis hefingin. Og svo höfum við fengið marga styrki frá eins og Soroptimistum og hérna fleiri svona góðgera samtökum. Já. Það er kannski ekki jafnsterk menning hér eins og í Bretlandi með að þeir sem hafa fé aflögu látið að renna til svona starfsemi eða slíkara starfsemi. Já.
En velferðarsjóðu barna og fleiri hafa sýnt okkur velvilega SIBS hefur vissulega stutt okkur með því til dæmis að láta okkur hafa ókeypis húsnæði fyrstu árin. Já, sem frábært. Já. Þannig að við höfum fundið velvilja og stuðning víða. Já. En staðan okkar í dag er svo að þrátt fyrir þessa hagsýni í rekstrinum og þann stuðning sem við höfum fengið að þá erum við með núna tæpla 20 fjölskyldur á biðlista. Og elstu beiðninnar okkar eru frá því í janúar. Og þetta viljum við ekki sjá því að eins og þú bentir á áðan, börn geta ekki beðið, þau eru að þroskast og þau eru að vaxa og hver dagur og hver vika og hver mánuður skiptir máli og við viljum ekki láta fjölskyldunar bíða og okkur hefur tekist að sinna öllu jafn óðum alveg fram á í lok síðasta ára þá byrja að myndast biðlistar. Þannig að þörfin er virkilega fyrir hendi. Já, og ég held að það sé kannski bara að koma í ljós eftir við gerðum hennar samning við sjúkratryggingar, eftir við fengum eyrnamerkt fé, að þá var hluti af samningunum sá að við myndum mennta heilsugæsluna í því sem við værum að gera og upplýsa þau um þessa starfsemi og það hefur meðal annars skila sér í meiri tilvísinu til okkar. Og við höldum að það sé ennþá ómettu þörf í samfélaginu fyrir þessa þjónustu. En því miður þá tíminn okkar á enda, vil ég segja eitthvað að lokum? Þakka fyrir tækifæri að koma hérna til þín og bara mjög ánægilegt. Og spennandi að fylgjast með þessu frumkvöðlastarfi sem við annað höfum báða verið svona heillaðar af. Já, það má kannski segja að það sé bæði að við höfum heillast af því en við brennum fyrir því. Og við erum mjög þakklátt fyrir tækifæri til að koma framfæri þessu mikilvæg upplýsingum í raun og veru er þetta eins og ábyrgð sem maður hefur. Þegar maður hefur öðlast ákveðna þekkingu þá finnst manni, maður drífin áfram ákveðna ábyrgð að komina áfram og við viljum sjá að börn á Íslandi fái góða byrjun. En hvað, þið eru með heimasíðu, hvað heitir hún? Hún heitir Fyrstu tengsl. Fyrstu tengsl. Og fólk getur kynnt sér þarna meira nánar ykkar starfsemi. Já. Já, endilega. En ég þakka ykkur innilega fyrir kominu og gangi ykkur sem allra best. Takk sömulega. Þetta verkefni, frábæra verkefni. Og ég þakka fyrir kvöld og hvet ykkur endilega til þess að fara inn á heimasíðuna fyrstutengsl.is og ef það leynist þarna fjárfestir úti að endilega hafa samband við Önnu Maríu og Helgu. Til að taka þátt í þessu frábæra starfi og við sjáumst eftir vikur, verið sæl.